Asbestos no ta wordo acepta den actividad di Baki den Bario. Y pakico nos ta bisa esaki? Mirando cu asbestos tin compania specifico cu tin permiso di DTI pa atende cu esaki, tin richtlijnen estrictamente cu e compania aki mester atende cune. Den ultimo censo, nos sa cu tin alrededor di 1000 cas ainda cu tin asbestos na nan propiedad cu mester bay wordo atendi cune, pero tin richtlijnen manera mi menciona y DTI tin permiso otorga na cierto compania nan cu nan so mag di atende cu asbestos. Dus, mi ta ripiti, no ta e compania aki ta certifica pa atende cu asbestos, no trece asbestos na e actividad di Baki den Bario. Pakico mi ta bisa esaki? Pasobra esaki ta crea un representa un peliger inmenso pa e salud di tur esun cu ta trahando den actividad di Baki den Bario, pero hasta abo mes como ciudadano, como miembro di nos comunidad, si bo atende cu asbestos di un forma cu no ta prescribi pa e regla, e ta crea un problema grandi pa e salud humano y hasta di bo mes. Dus, ban mantene nos mes na regla aki, no trece asbestos na actividad di Baki den Bario, pero si tuma contacto cu DTI pa asina cu nan por guia cual ta e compania nan cu por atende cu asbestos di un forma responsabel y sigur y no ta posee ningun tipo di impacto negativo riba e salud humano. Y pa termina, mi kier haci un yamado na comunidad residencial, mirando cu ainda tin un total di cuater Baki den Bario cu lo tuma lugar pa aña 2023. Nos lo tin diasabra awor aki na actividad di Baki den Bario na centro di bario Playa Pabou. Despues di esaki, nos lo ta dia 12 di december na veld di Bubali. 9 di december, nos tin un biaha mas den distrito di Santa Cruz, na Nadi Cruz y Crismo Angela Stadion. Y dia 16 di december, nos ta finalisa esaki na San Nicolas, na Watertoren na San Nicolas. Mi kier ripiti e horario, ta di 7 or pa 19 di mainta, haci bon uso di oportunidad aki nan, y tene cuenta cu e horario ta di 7 or pa 19 di mainta, pa asina cu nan ora bo yega, bo no mester wordo sorprendi cu e parke di separacion ya ta sera caba.